Bunyikan klaksonnya. Mana Sorgawi, Selasa, 28 April 2020. Adapun firman Tuhan terambil dari 1 Tesalonika 5 ayat 14. Klakson adalah trompet elektromekanik yang biasanya dipasang sebagai perangkat wajib berbagai macam kendaraan. Ketika ditekan, klakson akan mengeluarkan suara khas yang berasal dari sebuah elektromagnet yang digunakan untuk menggerakkan baja spiral yang akan menghasilkan suara klakson tersebut. Asal kata klakson berasal dari bahasa Yunani kuno klaso yang artinya menjerit. Dalam bahasa Inggris, klakson disebut sebagai horn. Biasanya klakson digunakan pada kereta, mobil, dan kapal untuk mengomunikasikan berbagai peringatan selama berkendara. Biasanya di negara maju, klakson digunakan untuk memperingatkan pengendara yang kurang tertib atau jika pengendara lain diprediksi akan menyebabkan kecelakaan. Sedangkan di negara berkembang, klakson memberitahu pendengarnya bahwa ada kendaraan yang datang, mengingatkan akan kemungkinan bahaya yang terjadi, ingin mendahului, atau hanya sekedar menyatakan perasaan emosional. Klakson memang alat komunikasi yang sangat berguna di jalan raya, mengingat kita tidak dapat secara langsung berkomunikasi kepada setiap pengendara kendaraan bermotor dengan cara yang normal. Klakson juga dapat menyelamatkan nyawa seorang yang kurang awas dalam berkendara dan tidak memperhatikan sekitarnya. Dengan adanya klakson, kita dapat memperingatkan pengendara lain yang mungkin saja dapat mengalami kecelakaan, dan sebagai sesama pengguna jalan sudah menjadi keharusan bagi kita untuk saling menolong agar tidak ada korban yang mengalami kecelakaan. Marilah kita peduli kepada sesama, namun tidak hanya di jalan raya, karena seringkali kita menghadapi kasus di mana orang yang kita kenal hendak melakukan suatu hal yang dapat membuatnya terjerat banyak masalah. Mungkin saja orang itu menyadari konsekuensinya dari tindakan yang dia hendak lakukan, namun mungkin juga tidak. Apapun alasannya, sebagai orang percaya, kita memiliki kewajiban untuk memperingatkan dan menasihati orang itu. Bunyikan klaksonmu dan buat orang tersebut sadar. Jangan biarkan dia terjatuh di dalam bahaya atau ke dalam tindakan dosa. Jadilah saudara di dalam Tuhan yang peduli dan mengasihi orang-orang di sekitar kita. Cegah mereka jatuh dalam bahaya. Firman Tuhan di dalam 1 Tesalonika 5 ayat 14 bahkan mengajarkan kepada kita untuk bukan hanya memberikan peringatan kepada mereka yang hendak berbuat dosa atau hal yang membahayakan, namun juga mengajar kita untuk menghibur mereka yang tawar hati, membela mereka yang lemah, menegur mereka yang telah melakukan kesalahan. Ini adalah suatu bentuk kepedulian kepada sesama kita. Jadilah seorang saudara yang peduli kepada semua orang di sekitar kita. Jangan kita diamkan saja mereka yang sedang berjalan menuju bahaya. Setidaknya kita tidak melakukan tugas dan tanggung jawab kita. Kata-kata bijak mengingatkan orang lain supaya tidak jatuh dalam bahaya bukanlah pilihan, tetapi tanggung jawab kita. Mutiara kata hari ini. Tingkat harapan hidup
akan bertumbuh dalam lompatan besar jika sayuran hijau berbau sama sedapnya seperti daging kukus. Dari Dot Larson. Mari kita berdoa. Bapa, ajar aku untuk lebih memiliki kepekaan terhadap orang-orang di sekelilingku, sehingga aku dapat menjadi saudara yang memperhatikan mereka. Di dalam nama Tuhan Yesus, aku berdoa. Amin.